Mina guys, bengise-toilet ne. Uma ngise-toilet, okay, ngingene noNthabiseng. Uma ngingena noNthabiseng, ngishuthe, ngithathe iy'thombe ngefoni yami naye yabo, and then aphume and then ngisale e-toilet. Uma ngisala e-toilet, kube khona usisi yabo, kube khona usisi afuna ukushutha nami yabo. Okay, sishuthe, ifoni yami isakhona. Okay, ngingene e-toilet, ngiphume nefoni yami isakhona. I don't clearly remember ukuthi ngiyifake ephaketheni or ngiyibekile while ngiwasha izandla, between those two yabo. Okay, ingene i-celeb yabo. Uma ingena i-celeb, angifuni ukusho igama lomuntu because I'm not sure, but ingene i-celeb. Uma lingena i-celeb, afike e-toilet and then aze eduze kwami. Uma eze eduze kwami, angazi noma ifoni uyikhiphile or ifoni uyithathile. Uma ngingena, okay, uma ingena afike eduze kwami, angimjwayele nje, angimjwayele nje, angimjwayele nje, angimjwayele nje yabo. Uma ngingena, "Naledi, my baby, we see you, you're doing great." And then makaphuma, uphuma kanje, like akaphumi kanje isicabha, like makaphuma akaphumi like isicabha nje asiqonde kanje, uphuma uyahlehla. "Naledi, we see you," yabo, yonke leyo nto leyo. Luckily benginomuntu ode ngilindile emnyango, my manager uDK bekangilindile emnyango. Uma ngilindile, the girl went straight to the door, akaphindanga aya kwi-event, akaphindanga aya kwi-event. She just went straight to the door, waphuma yabo, wahamba yabo. Angeke ngilisho igama lakhe, but ya, uphumile yena, wahamba, like wahamba kwi-event, waphuma kwi-building eSandton, wahamba, because sesiyi-track-a ifoni, yasho ukuthi 7 minutes ago uphumile lo muntu. Kwavela o-Dis-Chem abangaphandle. And then masifika la endlini ebusuku, because sivele sahamba, sangaqhubeka nje, sivele sahamba. Masifika la, sithi siyayi-track-a, ithi se-Alexandra. Okay, and then sazama-ke ukuphuma la endlini siye khona, sa-check i-location, and then sathi ngesikwazi ukuthi siye emzini womuntu, like siyonokha, because izobe ngathi yabo siyamhlasela or something. Asiqale e-police station, and then e-police station bafuna izinto ey'ningi, and then we couldn't go siye kuloya muzi loya yabo. Sayeka kanjalo-ke, but ngiyamsola lo sisi lo, ngiyamsola ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukusho igama lakhe, but awukwazi, like iqondanile yonke into. Wena ifoni sayi-track 7 minutes ago, wena usuhambile, wena usukephi? Mina nje shuthi ngithengele i-celebrity iPhone 12. Siyakubongela sisi wami, you've won yourself an iPhone 12, I not iPhone 12, iPhone 16. Siyakubongela kakhulu, siyakubongela, inkosi ikubusise. Utholile i-iPhone yakho ongayifukuzelanga, ongayisebenzelanga. Wena nje uyinja nje, hayi, wena uyinja nje, wena uyinja nje. uNkulunkulu nje uvela athi imana uthole i-iPhone 16, wena nje uyi-ghost. Siyakubongela kakhulu sisi wami, inkosi iqhubeke ikubusise, uthole nama-Gucci ucoshe ngawo, ngathi ungacosha nangemoto one day, i-G-Wagon. Siyakubongela. Naledi. Umaka. Yani munyana. I don't know how you feel, honestly, knowing that there is no truth in everything that you're saying about me. I don't know Rufila. First of all, ke thaka gago. Ne? Ke batla o bule ditsebe tsa gago tse pedi, o nkutlwe, o nkutlwisise. I've been in this industry for more than 18 years. You are not just going to accuse me ka something se e leng gore ha ona proof ya sone and you're not even sure of what you say. Your story is all over the place. My love. You don't do that. You don't drag my name in the mud just because o batla attention. You want attention. So many people were using that bathroom. Just because I went in the bathroom and you were also there doesn't mean I stole your phone. There were a lot of people in the bathroom. Why is it me? Is it because you know that when you post it and mention my name, people will pay attention? Or what is it? What game are you playing? Because it doesn't make sense to me. I feel like you are so disrespectful. Like, honestly, I don't even know you that much. The first thing e ke e utlwang like today is like, I stole a phone. When, how, like, young. Eh, Tswara, don't do that. Do not do that. Every action e na le consequences. And I don't know if you understand gore what you're doing, o tshameka ka mollo and o tla sha. After I left the bathroom, I went back inside the venue. I never left, by the way. I'm one of the last people ba e leng gore they left the venue. I stayed until the very end. So I don't understand. I don't know how your phone ended up ko Alex. I don't have friends there. I don't know anyone. The last time I was there, I was performing. So I don't understand what you're trying to achieve. Like, what I want to understand is, why are you dragging me into it? Like, when they mentioned gore you misplaced your phone, they didn't say o rile Fifi Cooper o tshotse phone. So where is this coming from today? Huh? When they mentioned your phone there, because I was there, why didn't they mention gore it's me right then and there? Come on. Don't do what you're doing. Like, nna yaanong e seng ka nna, sweetie. No, you need to stop what you're doing. You are way out of line. And I might not be the first person, I might not be the last person, but I had to address you and make you aware gore o tshameka ka mollo. Ha re itse gore a o tla kgona go o emela. Don't do that. O monnyane thata, o ngwana. You still have a bright future. Focus on the right things.